Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Nah, di depan ada lampu mati. Kita cek saklarnya. Situ ya. Dilepas. Hati-hati saat pelepasan. Demi keamanan, lebih baik turunkan dulu MCB-nya. Kita tes. Sambungkan kabel lampu ke arus. Saat kabel lampu tersambung dengan arus, lampu pun menyala. Kita tes lagi. Lampu pun menyala saat tersambung. Bisa dipastikan saklarnya kita bongkar. Oh, banyak semut-semut di dalamnya. Kita bersihkan di luar. Waktunya azan isya. Kita break sebentar. Lanjut setelah menunaikan sholat isya, kita tes. Setelah pembersihan dari semut-semut, kita tes. Masih belum connect. Kita bongkar lagi. Kita lihat dalamnya. Karena di dalam saklar ada apa ya?
kalau nggak salah ada logam kuningan. Dia fungsinya pemutus dan penyambung arus. Ini dia. Langkah awal kita bersihkan dulu. Bersihkan dari kotoran. Mungkin dia tersumbat arusnya. Kita pasang kembali. Ini udah yang Kita tes. Nah, setelah pembersihan dari kotoran, saklar pun udah connect. iya nih yang mau aku gitu. Bisa. Kita cek lagi. Sebelum pemasangan kita cek lagi. Oke, udah tersambung.
Di sini ada kabel 3, satu kabel arus, satu lagi menuju stop kontak. Nah, yang satu lagi ini kabel menuju lampu. Kita tes lagi. Tarat, nyala. Cukup sekian, terima kasih.